ben joc, bi la ben wä bi̱i̱bä. Jɛn ɛn ɛmɔ, jɛn ɛ bi tuɔɔk kä yɛn caamni. Mi ti ɛn gua̱a̱mɔ ci nɛy ti ben, bi di̱t ɛmɔ kɛt. Di̱t ɛ cɔalɛ SPLA-YA, bi kɛt ɛ kɛ kɛɛl. Pal ni Gol Nyabiey, welcome. A yɔ ci ji̱ IO lɛ ben, ca nɛy ti joc, bi la ben kɛt kɛ di̱t ɛ cɔalɛ IO bi̱i̱bä. Tɔ diaal ɛ tɔ̱ kɛn bi la̱t. Thil im bi lɛl. Kɛ ji̱n caap mi thil buɔ̱m. Kui̱c ɛmɔ, bɛ kua̱r decision dun yɛn ji̱ Köpɛ, ɣöö dee yɛn luɔc wi̱c, kiɛ cia dee luɔc wi̱c. Ɛn ɛmɔ, a decision ram ɔ. Mal mi di̱i̱t, well, thank you, thank you, thank you, ji̱n. Malaikum. Welcome. Thank you. A decision dun ɛn ɛmɔ, canɛ jɛ nɛn bä, la ɣöö ɛn pal ca ku pal ni dee ni walɛ kä Köpɛ. Canɛ ku nɛn ɛn ji̱, a diɛw a jɛ ko ji̱ Köpɛ, ɣän cikɛ thɛr ram mi a luaak Kuɔth. La ruac Kuɔth ca naŋ ɛ dee ni. Diɛw yɛ gat ɛnan ɛn tekɛ min da, kɛ diit anɔ yɛn bi ku la gi̱ thi̱i̱th ɛn käp Köpɛ. Ɛn täämɛ Köpɛ yɛr mi ca ji̱ kɛ joc mani ji̱ luaak Kuɔth. Ɛn gat ɛnan dɔ̱ŋ a jɛn, gat ɛnan ɛ bo̱o̱k pal. Dɔ̱ŋ a jɛn bi ku la pastor luaak Kuɔth kɛ mac jɔɔdɛ. Ɛnyɛ. Kä kɛl ɛ diit kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ta̱a̱n kɛ luäk mi pay tuɔɔk. Banɛ rɔ nhɔk kɛɛl, banɛ rɔ nhɔk kɛɛl. Ce̱tkɛ mi nhɔk kɛ kɔn ɛ kuäär. A jɛn diit ɛ kɛn kɛnɛ kɛ mac jɔɔdɛ kɛ ka̱a̱k ni. Kä pay kɛn ŋa̱r kɛ nyieen naath kä näk kɛn naath, näk kɛn dɔŋ, kä näk kɛn wec, kä bi naath rɔ kulɛ nhɔk kɛɛl i̱di. Ji̱n gua̱n kac ɛn ɛmɔ mi dɔ̱ma jɔɔdɛ. Kä kac i̱ tëëkɛ luäk mi pay tuɔɔk, ɛ luäk mi pay tuɔɔk. I̱ tëëkɛ luäk mi pay tuɔɔk, ɛ luäk mi pay tuɔɔk, kä pay yɛn näk ni kä Wuror, näk wee, näk yɛn kɛ mäni dɔŋ dee jiɛn ma ŋuan ma ŋäc Kuɔth ɔ. Mëë nakä kɛ na i̱ ti thi̱n. Ji̱n gua̱n kacä. Mi nakä kɛ kɛn nɛy diaal mɛn ni ŋa̱r kɛ kɛ nyiet ti tiaani ti kɔn. Gaat nyiet ti tiaani ti kɔn ti ŋa̱r yɛn kɛ kɛ. Ŋäci Kuoth. Ɛ Kuoth ŋu cɔɔl imɔ. Ɛ bi na ku jiök i̱ pal nɛ i̱ puɔ̱c tëë mi pal i̱. Ji̱n kacädu. Ɛn pal i̱ ni lëë ŋu mi pal i̱ tëë Kuoth ɛ Kuoth ŋu pal i̱. A raan derɛ rɔɔdɛ moc kɛ kac mi di̱i̱t kä wä yɛn ɛ mi näk yɛn a. Wä yɛn ɛ mi cuäth yɛn wec cia cuam ni rɛy gön cia ben ni kä Köpɛ. Kä ji̱n tëë luääk mi pay tuɔɔk, luääk mi pay tuɔɔk. Kui̱ yɛn ɛ ji̱th ɛ tëë ni ɛ rɛy thɔŋ pay te kä Köpɛ. Ji̱th ɛ tëë kä Köpɛ, ji̱th ɛ tëë ni kä Wuror, tëë ni kä Yuay, tëë ni kä Mɔtɔt, tëë kä Padi̱ŋ, tëë gua̱n diaal. Ca ni ɛ rɛy ja̱a̱n ɛmɔ bä yɛn thi̱n. Cɛ pay ben te kä Köpɛ, cia puɔ̱c. Yani cia päl nyinkun, nyin walkun tueth yɛn kɛ, tueth kɛ yɛ. Nyinkun tueth kɛ yɛ cia päl. Kä ŋa jiök ji̱ mɔ ji̱ Köpɛ ciɛ liŋ thilɛ ji̱ luaak Kuɔth, bi na bo̱o̱th ji̱n kɛ pal. Bi na ku jiök kɛ Sunday i̱ banɛ bɛ pal gua̱a̱th. Ɛ ji̱n ca i̱ kuany la raan luaak Kuɔth. Köpɛ dee yu naŋ kɛ liŋ mäni luaak Kuɔth ɛ dee ni. Kɔn ji̱n kuëth ya lɛw ciɛ jɛn. Köpɛ tëë ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ nɛy diaal kɔn cɛ thil ram mi da̱a̱ raan luaak Kuɔth mi dee pal, dee jɔ pal gär gär ma jɔɔdɛ. Jiök na banɛ nhɔk kɛn, mi nhɔk na rɔ kɛn, ŋu däk kɛn wecɛ kä waŋ kɛn, kä cuäth kɛn, kä däk kɛn ma thuri, kä näk kɛn dɔŋ, kä näk kɛn di̱t, kä näk kɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ. Githithun ɛnan ɛn tämɛ a jɔɔdɛ ciɛ githith. Yani, nɔmɔ ɛ kac kä jɛ. Thilɛ luäŋ ji̱ pay tuɔɔk mi ji̱ ben kä Köpɛ. Latdɛ ni ɣöö inɛ yɛ joc, luäk i̱ pay tuɔɔk, ala ɣöö luäkdiɛn ɛ jɛn pay tuɔɔk, ciɛ luäk ji̱th ɛ lat, luäk ɛ latdɛ ni kɛn. Canɛ kɛ luäk mi pay tuɔɔk, ɛ te kiɛn kɛ luäk mi pay tuɔɔk, cɛ latdɛ ni luäk ji̱th, latdɛ ni luäk ɛn la mi bäkɛ. Ciɛ jɛn cɛ latdɛ ni duŋ ji̱th. Kɛ ɣöö di̱i̱t ɛmɔ kɛtdɛ jɛ ni kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ti ta̱a̱nɛ kɛ luäk mi pay tuɔɔk. Luäk mi pay tuɔɔk. Kɛn mi ji̱ ji̱th ɛŋu na kɛn dɔŋ ti̱ti̱ ti te run jiɛn bäŋuan. A thilɛ luäk mi ci pay tuɔɔk gua̱n kacä ni jɛ. Jɛn ɛ kɔn pal kä ŋa̱t di. Ɛ wec ŋun ɛn waŋ kɛn ŋɔaani, waŋ kɛn kuth. Ɛ jɛn gat ɛmɔ. Yi̱ kɛn i̱ duŋ Nuääri mëëdan kɛ ɣöö Nuääri lɛ lilɛ nyin ŋiɛn ɛ yiëë kɛ mëë ci gat i̱ wä kä Pajut ni yukɛ pal. Cukɛ pal i̱ Kuoth i̱ naŋ nɛ kä Pajut bi nɛ wä käp, cu kɛn wä käp ɛ jɛn i̱ ca yi̱k. Kɛn kɛ ni mɛ pal ni yan kɛ mɛ nɛn pal kɛ ni mëë ku kɛn ɛ tekä SPLA yi̱k kɛ mɛ pal tëë Kuoth mɛ ŋäc kɛn ɛ. Ti ran SPLA mi ŋäc Kuoth. Kui̱ rɔɔdun mɔ ya kac ji̱ nɛnɛ pal yɛn tëëkɛ ran SPLA mi Kuoth mi ŋäc mi ci mi pal. Ŋäc yɛn ilɛŋ ca la buk diw tɔlɛ. A jɛn ŋäc yɛn tëë Kuoth mi ŋäc yɛn. Mɛ tëë in Jubɛ tëë Kuoth mi te thi̱n ciɛ yɛn ca dee lɔk ɔ pi̱i̱ wecɛ. Mi tëëkɛ Kuoth mi ŋäc yɛn dee yɛn te ti la. Mana thilɛ Kuoth mi ŋäc yɛn cua wi̱i̱ na ŋɔŋ ɛ kac ji̱ palɛ i̱ tëë luäŋ ɔ pay tuɔɔk, luäŋ ɔ pay tuɔɔk wänit. Ɛ jɛn yɛn ji̱ köpä ɛn ɛmɔ. Ɛn i̱ bɛ kua̱r decision du ram mi go̱o̱r ɔ wi̱c a ɔ wi̱c, ram mi dual a tey. Teni kä tiɛɛr go̱o̱r. Teni kä Akööbä tiɛɛr go̱o̱r. Mi dual ikɛ wä wi̱c teni kä Akööbä tiɛɛr go̱o̱r. Akööbä tiɛɛr go̱o̱r lɔ wecdan. Teni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Rim ni wi̱ri mi. Cäŋ ni kä kɛɛl. Lɛli lɛ wä kä wi̱i̱ ti te tekɛ rɛc ti bi lɛ wä mi̱i̱th kɛ rɛc. Bi lɛ wä te wi̱ni bi lɛ wä ma̱a̱c thi̱n ruel bi lɛ wä bɛ. Ɛ jɛn cu rɔɔdu loc kä te kɔn. Mi raan ɛ wec mi te ta̱a̱m ɛ di̱i̱t wec ca luak kuɔth bä mac ɛ dec ni ki̱t kɛ kɛ mäc kɛ jɔk jɔkdiɛn ɛ. Na tëë dee wä mi te thi̱n. Nɔmɔ bia ku guic ɛ yɛn nɛ kuëë nya lɛ̈ɛ̈u. Mi ku yɛn ɛ kuëë lat ɛn thuɔ̱k kä bia ku guic kɛ guecdun kä mi tëë mi tekɛ diw. Kä nɔmɔ bia ku guic yɛn ji̱ köpä. Ɛ jɛ. Nɔmɔ jɛn ɛn te ni jɛn thi̱n. Mi dɔ̱diɛn, Eid al Mubarak kɛ yɛn Muslim ni diaal. Eid al Mubarak aleikum kulukum yɛn Muslimin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yɛn bi Kuoth bɛ rɛ kɛɛl kɛ yɛ yɛn Muslim ni diaal. Bi Kuoth bɛ yɛ yop kɛ mashakil kun diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä bɛ Eid ɛmɛ bɛ la Eid mi gɔaa kä yɛ. Eid Mubarak aleikum. Inshallah sɛnɛ jay dä kun sɛnɛ yɛ moc kɛ saha wal afia. Ɛ jɛ Eid Mubarak aleikum. Yɛn Muslim ni diaal. Ɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn, Malakal. Ca jɛ ɣööth kä Malakal capital, la city, la headquarter ca ɣööth kä Nasir. Nasir County. Nasir ɛn täämɛ ca jakä jɛn ca Malakal la Upper Nile State ca ɣööth kä Nasir ca lat inɔ. Nɔmɔ, at the moment, governor of Upper Nile State headquarter Nasir, jɛn gua̱a̱dɛ täämɛ. Nasir ca headquarter of Upper Nile State. Kɛ temporary kɛ gua̱a̱m mi bɛ te thi̱n inɔ kɛ zaman mi tɔt. Bɛ te thi̱n inɔ kɛ zaman i̱ cɛ te thi̱n kɛ jɛ mɔ. Ba lɛ nyɔk ɛ ɣööth ba luɔc jɔk. Otherwise bɛ ku tɛŋ gua̱a̱m ɛ kiɛ ba luɔc jɔk nɔmɔ ɛ jɛ ɛnɔ. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Malakal ca jɛ ɣööth kä Nasir. Nasir ɛ tɛmɛ ɛ jɛ la headquarter of the Upper Nile State. Ɛn tɛmɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ wä biɛ ŋa̱c ji̱ ram ɛmɔ. Ɛn ɣöö ci Malakal cɛ duɔth, ala Malakal baaŋ. Ca headquarter ca ɣööth kä Nasir County. Mi kula Nasir ɛ tɛmɛ mi ca kula jɛn state. Ɛn jɛ ruac ɛmɔ jɛ tuɔɔk ɛnɔ ci dɔɔl lɔr lat kɛnɛ kumɛ diɛ. Nɔmɔ jɛn kɛɛl mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci tuɔɔk. Min dɔ̱diɛn, what is this? Ji̱ Guit Payam, Guit County, Jikäny community. Cikɛ duɔl, kä duɔl a duɔl kɛn a bä kua̱rkiɛn, community kɛɛliw, cikɛ duɔl kɛ kamnikiɛn kärɔɔdiɛn. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn kä media ɣöö kɛn duɔl kɛ duɔl liɛn a lon kɛ la ɣöö ciɛ duɔl la ɣöö kä ciɛ duɔl ŋukä. Ɛ duɔl community diɛn kɛ nyinkiɛn lät kɛn kɛ kɛn ji̱ Guit County. Nɔmɔ mi ci kɛ nɛn kɛn ɛ buɔ̱ŋnikiɛn diaal ɛ kɔn kɛn kɛ native community. Kɛ duɔl kɛn kɛ mashakil dhɔaariɛn. Kɛn ji̱ Guit County. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ɛn dee nyɔk kɛ mat kä news ɛn ɣöö Guit County min ci kɛ duɔl, duɔl kɛn nyinkiɛn dhɔriɛn. Mɛ dɔ̱diɛn ci nhial mi di̱i̱t cɛ dɛ̈ɛ̈m ɛlɔ̱ŋ kä Juba, South Sudan. Jɛn cɛ kuak diaal cɛ kɛ lɔk kä cɛ wec cɛ bor kä ci nhial cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar lɔk kɛ mani, ti te thi̱n thɔr biɛli kɛ ti yɛ mɔtɔri kä lɔk kɛ ti diaal. Thaban kɛ ɣöö Kuoth cɛ dee gaak ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ jiääk kɛ ɣöö jɛn wec ɛmɔ ca wec mi jiääk. Jɛn dee däk kɛ pi̱w, lakin cɛ lɔcdɛ kulɛ nyɔk. kɛ wä kä mɛ te Kiir jɔɔr, Kiir mɛ cɛ jɔɔr a cien däk te Kiir jɔɔr. Kɛ wä bɛ lɔ lɔŋ ni nɛy ti kɔŋ. Nhial bi ta pa̱th kɔn nhial di naan ɛ wä jiɛn mɔ Kiir kulɛ wä ben bɛ kulɛ bɛ dɛɛm gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ, nhial tɛ wec dɛ däk duundɛ ni ɣöö ca wä ram mi la gua̱n dueeri mi di̱i̱t ti ci puɔ̱nydɛ thia̱a̱ŋ kɛ jiäk kä ci dup diaal yar. Jɛn cɛ wä kä South Africa kä ca dueer wal. Nhial rɔɔdɛ kä bɛ cuɔ̱ŋ ɛmä bɛ kulɛ ben dɛɛm wä Kiir wä ben. Nhial bɛ na bɛ boor tëë thi̱n. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ, jɛn ci tuɔɔk kä nhial ti kä Jubɛ. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar kä wec ɛ thia̱a̱ŋ ɛ pi̱w. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ, jɛn kɛɛl ni naan ci tuɔɔk. Puɔ̱nydɛ Kiir ja duel wal, mɛ dɔ̱diɛn President Kiir ja duel wal kä South Africa. Jɛn ca wä jɛn ni ba ciööt ɛ ŋok. Kɛ ɣöö ciööt ɛ nɔmɔ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö mi wëë wä tɛn ɛ bɛ näk kɛ ɣöö cɛ lɛt ɛ yar kɛɛliw. Jɛn kula tɛ wä cuɔ̱ŋ ni kɔn ɛ lɛ cɔ wä pɛn ba. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lɛt ɛ cɛ dami ciööt ɛ cɛ nuäŋ cɛ tet ɛ nuäŋ. Cɛ kui̱ kɛɛl ɛmɛ cɛ nuäŋ mäni ciök, mäni wä brain dɛ cɛ nuäŋ. Cɛ nuäŋ mäni lɛpdɛ kui̱ kɛɛl. Kui̱ kɛɛl kɛɛliw tëk ni Kiir kui̱ kɛɛl. Ala Kiir ɛ kula Kiir tha̱a̱n ɛ cɛ tëk. Ala Kiir ɛn gui yɛn ɛ ap tëk ɔ. Apdɛ cɛ nuäŋ kolo. Ɛn jɛ ɛn ɔ kui̱c ɛmɔ. Ca jɛ lar ɛ ɣöö jɛn ba jɛ ciöötdɛ ba jɛ ŋok. Ba jɛ bɛ ŋok ni wi̱c jɔlɛ kä ba jɛ ŋok jɛ kɛɛc. Kula jälɛ jal mi dɔ̱ŋ derɛ rɔɔdɛ luäŋ jal ɛ naan wa cɛn ci na puc. Kɛ jɛ lɔŋ kɛ jal ɛ la jäl kɛ jɛ gua̱n diaal ɛ la jäl ɛ thi̱n. Kä jɛ South Africa la rɛ dee nɛ luäŋ. Cɛ gaat kɛ diaal cɔl kɛn män kä kɛ ciɛ mani diaal. Cikɛ tha̱a̱ny kä ci kɛn wä mi wëë wä li̱w bä derɛ li̱w bä kɛ amaliɛ nɛmɛ ci 100%. Derɛ tuɔɔk derɛ li̱w bä. Ca kuɛ ka na ku li̱w mi ka mi wä tëk ka a tëk. Amaliɛ mɛ ca lat kɛ ni. Banɛ nɛn ɣöö ci Kiir luny jɔk. Kiɛ cɛ tëëdi kiɛ cɛ ŋu ci tuɔɔk jɔ. Nɔ kɛn di banɛ nɛn. Nɔmɔ jɛn danɔ bia ŋäc kä President Kiir ɣöö jɛn ja kä amaliɛ kä South Africa. Kä amaliɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö amaliɛ cɛ mat thi̱n ɛmɛn ɣöö tëë ti ŋuɔ puɔ̱nydɛ kui̱ kɛɛl cɛ jiääk kɛɛliw. Kä guɛckɛ jɛ ɣöö la̱tdɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ a jɛn kɛɛl in bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä la̱t in daan in tekɛ Kiir. Mɛn dɔ̱diɛn Oyet, ala kuäär acting of chairman of IO, ala Oyet, ja kä America. Ja dolä kɛnɛ kumɛ wec in daan cual America. Kɛn lat kɛn ti ŋuan. Ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti latdɛ, ti diaal ti ci jiɛk kɛ wec kɛ mali, kɛ a jat di dɛ, kɛ ko̱ri ti ti, kɛ a violation ca lat kɛ wec ca mal däk. Kä ca kuäär in yɛn kä täämɛ wi̱i̱ kɛɛliw ca kä däk kä ca nyiŋkiɛn diaal nyɔk anaŋ. Mäni kɔmnikiɛn, mäni statenikiɛn. Kui̱c ɛmɔ, jɛn ɛ naan ɛ tëë thi̱n wi̱ni mi, tëë ruac kɛ kä tëë dolä bä kɛ ji̱ IO tin kɔn ti te kä America bä kɛ ɣöö dee ti tɔt ciɛ 20 ni dee kɛ la yuɔr kɛ piny bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ luny jɔk kɛ mi thilɛ mi cɛ jek. Ɛ jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ, ja dolä la wee wi̱c ɛmɔ bɛ lɛ wee wi̱c ɛmɔ. Ɛ jɛ kä ruacɛ bä kɛ kuäär America kä cɛ kɛ la̱t tin tuɔɔk kɛn diaal kä America ŋäcɛ kä bä. Kui̱c ɛmɔ kɛ yɛt, ja lät mi di̱i̱t, yɛn ji̱ IO pal rɔɔdun piny, kuäärun pal jɛ a lät, kä lapɛ ja la̱rä jɛ bä, lapɛ ja cuɔmä kɛ ɣöö tuut la cuɔm kɛ jɛ mi tëë yiëëth kɛn tut in kɔn. Kɛ ɣöö IO ni cia jɛ ŋa̱cä tɛmɛ IO ci thia̱ŋ ni ɣöö bɛ thil gua̱a̱m bɛ nyuuth thi̱n. Rɛy lɔɔkä, rɛy ji̱ käny Kiir, rɛy ben tiɛɛk ka thi̱n tɛɛr ram mi tɛɛr ko̱r biɛt kɛ biɛtdiɛn. Rɛy wec cual i̱ Pangak bä ka thi̱n, ka gua̱th i̱ diaal duundɛ ni ɣöö gua̱th in buɔ̱m buɔ̱m cɛ thia̱k kɛ ɣöö bikɛ thil thi̱n. Gua̱th in buɔ̱m buɔ̱m, ciɛ mi te rɛy lɔɔkä, a gua̱a̱th kɛɛl ni bumbum. Rɛy ji̱ käny, a gua̱a̱th mi bumbum. Kä gua̱th a rɛy wä tɔ̱ mi wä IO wä thil thi̱n. Kalath IO bɛ cu bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bi ta̱a̱dɛ bɛ bɛc. Kä cɛ thia̱k kɛ ɣöö bikɛ thil thi̱n. Mi thilɛ luäk, mi thilɛ mi luäk ji̱ IO, mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ nööŋ ɛ Oyet. Kä thilɛ mi ba luäk nɛy ti kɔn tin nyieny kɛ kumɛ mi jiääk ɛmɔ. Cɛ thia̱k kɛ ɣöö bikɛ thil gua̱nh tɔ̱tɔ̱. Bikɛ wä gua̱nh ti bikɛ rɔ wä nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n bitdä. Ci kɛn kɛ ɣöö ko̱r, dee kɔn ɛ yo̱ ŋa̱cni gua̱a̱ beni kä Pajut. Cɛ ben kä Ko̱o̱pɛ. Canɛ jɛ nɛn. Kui̱c ɛmɛ bä kui̱c ji̱ käny canɛ jɛ nɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ IO leader in cɔal acting chairman. Go̱o̱rɛ wä bɛ lät ɛ bum kɛ wä bɛ IO luäk, IO a luäkɛ. Mi cɛ luäk ɛ tɛmɛ kä cɛ thia̱k kɛ ɣöö kalas. Ni ɛn gua̱th nyuurä tekɛ thi̱n te cikɛ bi nyuur thi̱n. Cikɛ bi nyuur thi̱n. Ba ɣän bɛ nyɔk juɔ̱ny ni kä thi̱n tëë gua̱th thia̱k thi̱n kɛɛl tia̱a̱ tekɛ nyuurä thi̱n ɛ tɛmɛ ni. Kumɛ jakä kä pɛrpɛr ɛ cin wä bɛ kɛ wä nyɔk juɔ̱ny ni thi̱n. Ɛ jɛ ɛnɔ. Kuäär Wi̱i̱ Yɛt ruacɛ kɛ jɛ. La̱rɛ jɛ jɛ ɣɔw go̱o̱r ŋɔak nɛy ŋɔak. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn kumɛ cɛ ben kua̱th diaal ŋäc yɛ cɛ kɛ naŋ. Kä ŋot ɛ bä kɛ gua̱th ɛ te nɛy thi̱n go̱o̱r ɛ naŋdiɛn. Ji̱n mi ri rɔɔd pɛ̈th, mi ri pɛ̈th. Mi tëëk mi te ji̱ biɛ la̱r. Nɔmɔ nyɛ naan dee min dee la̱r ji̱ a ɣöö la̱r jɛ kuäärun ɣöö bɛ mal pɛ̈th. Ci di̱t ni duɔ̱ɔ̱r ni kɔn, duɔ̱ɔ̱r ni kɔn kɛ baŋ. Täämɛ nɛy te wi̱ni mi te te rɛy maac go̱o̱r kɛ luäk kɛ pɛ̈th. Nɔmɔ ɛ jɛn naan ɛ dee la̱r yɛ ɣöö bia kuäärun Wi̱i̱ Yɛt bia la̱r lä ɣöö a ɣöö täämɛ bɛ ciaŋdɛ, bɛ ciaŋdɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn naan ɛ dee nyɔk ɛ Martin. A Murle, a Murle ŋot ɛmɔ, a lɛ ti jiäk, a kual ɣɔŋ ciaŋ kui̱ wandi ɛŋ mɔ, a naŋ ɣɔk, la bɛ yaŋ ma kual, bɛ ɣɔk ma kual, inɔnɔ jɛ lat ilɛtdɛ. A yɛn nɛ te wandi, kɛ yɛ lɔw diaal te kui̱c ɛmɔ, a yɛn tiɛɛr rɔɔdun, kɛ ɣöö Murle ca jɛn lɛtdɛ ni jɛ lat ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛnɛ mi kɛnɛ ŋa̱c ɣɔw da̱kɛ, ci kɛnɛ ŋa̱c nɛy diaal ɛ tɛmɛ, ci na wä däk piny rɛ na gua̱nh diaal. Bɛ rɔɔdɛ kulɛ bɛ na yuudɛ kä, jɛn ɛ näk ɛ na ɛ ɣöth, kä jɛn ɛ naŋ ɣɔw kɛ tɛmɛ, la bɛ kä bɛ pur ruk kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣɔw cɛ da̱k. Yɛn ɛ wi̱cdun te cuŋä, kɛ ɣöö Murle wä cɛ rɔ mat ɛ däkä. Yɛn ɛ tɔ̱. Kä jɛn bä, cɛ wä kä dual da̱a̱p, cɛ na wä nak piny, cɛ wut kɛnɛ gatdɛ cɛ kɛ näk, kä cɛ nɛy kɛn moc kɛ buɔɔt. Kui̱c ɛmɔ yɛn ɛ diaal tin te gua̱nh tin rɛp rɛp tin Murle wä thi̱n, go̱rɛ wä yɛn, bia te wi̱cdun bɛ te ji̱nä. Wi̱cdun bɛ te ji̱nä. Ta̱rɛ ji̱nä lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö bi tin kɔn ɛ lätdɛ, bia kɛ guic. Otherwise, Murle bɛ yɔk diaal bɛ kɛ thuk tëënikun, kä mɛ jɛn bä näk ɛ na. Näk ɛ na. Yɛn la dee bum, ki ɣöö ji̱ Murle ca tɔ̱rɔ bi lat. Nɔmɔ, jɛn naan dee nyɔk ɛ lät yɛ, yɛn ɛ diaal te gua̱nh tin diaal tin la Murle la ɣɔk ɛ naŋ ɛ thi̱n. Ya, mɛn a diɛn, ya, wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ te kɛ ko̱r kä US. US kɛ Israel kɛ Iran kɛ cɛ lɛ nuat kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Ci oil price cɛ wä nhial. Ala oil cɛ tekɛ, na tekɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ala ɣöö ci price duŋ oil cɛ wä nhial, ci dollar cɛ wä nhial, ci daap cɛ wä nhial, ci ŋuani diaal cikɛ wä nhial. At the moment, ɛ very hard ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn ɣöö ŋɔak diaal ɛ tɔ̱, jɛn cikɛ, ci kɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ, wi̱i̱ni diaal. Ɛn wec ɛ ti thi̱n ɔ tɛmɛ ci oil cɛ wä nhial. Kä reason ni da̱a̱n ɛ wä kɛ nhial jɛn ko̱r ni da̱a̱n in te kä ŋa̱t kä Iran kɛ Israel. Kɛ wi̱i̱di kɔ̱kiɛn diaal kɛ US. Mani ji̱ ram mi mɛ te wi̱i̱ dɔ̱ŋ mɛ bɛ kɔn a pɛk kɔn diaal kɛ ɣöö bi ŋuan diaal bikɛ wä nhial. Kɛ ko̱r jɛn cɛ gɔaa, ko̱r la gɔaa kɛ tha̱a̱ŋ nath kä jiäkä kɛ tha̱a̱ŋ nath. Miskini diaal kɛn cuc kɛ kui̱ ko̱r kä la gɔaa kɛ nɛn kɔn tekɛ benefit thi̱n. Kɛ ko̱r tëë nɛy la gɔaa da jek kɛ nɛy la bɛc da jek. Kui̱c ɛmɔ, dee jiɔni kɔn ɛ ɣöö luaŋ na rɔɔdan kɛ dup diaal ɣöö ɛn ŋɔaani bikɛ a gaal ni kä kok bɛ jiääk, bi ja̱th bɛ jiääk. Anyway, banɛ runi jɛ. Banɛ runi jɛ ka lät thi̱n. Ka lät thi̱n dɔ̱ŋ tëë mi bi rɔɔdɛ ciɛny. Dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi rɔɔdɛ ciɛny. Ɛn ɛmɔ jɛn daanɛ dee lät kɔn. Ko̱r ɛ tekä Israel kɛnɛ ŋa̱t i̱, ko̱r mi jiääk kɛ ɣöö ca oil ca damage. Kɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱ kɛn ni ɣöö bi oil wä nhial kä bi kok dee bɛ jiääk kä mani ɛn Friday bɛ jiääk gua̱n diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛl mi bɛc bɛc mi ci na moc kɛ riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ daanɛ dee dee nyɔk kɛ mat thi̱n. Min dɔ̱diɛn, yɛn ji̱ Ethiopia, Anyuak ni ŋot kɛ tekɛ kä lätdiɛn daan. Yɛn tiɛɛt rɔɔdun, yɛn ji̱ Ethiopia kä Gambɛla. Ŋotdɛ la dee bum, ŋotdɛ la dee bum. Kɛ Anyuak ni, planning diɛn ni tekɛ thi̱n ja̱a̱n ni thi̱n. Cuara guɛcɛ jɛ mi cikɛ te ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ ni̱n diɔ̱k kiɛ 1 week, 2 week. Ŋot kɛ ba yɛ nyɔk kɛ mak. Cɛ rɔ mi la yɛ makɛ, wanɛ diaal makɛ yɛ thi̱n. Yɛn wi̱cdun la te cuŋä. Ciarɛ ŋa̱t, ciarɛ news kɔn ya jama, ciarɛ news kɔn. La bä ka ciarɛ kɛ bikɛ kulɛ wä raar. Yɛn ji̱ Ethiopia tiɛɛr rɔɔdun, cuarɛ wi̱cdun päl piny. Kɛn nɛ ti lät kɛn ni jɛ. Lät kɛn ni jɛ la lat. Ta̱a̱rɛ jiɛnä ni ciaŋ gua̱n diaal ti yɛn ti. Cuarɛ a guɛcɛ ni ɣöö bi kɛn ben ba yɛ bɛ näk ɛ kɛn, kiɛ ba yɛ bɛ mam ba yɛ näk. No, ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ. La dee bum bä, kɛ ɣöö yɛn bä bia rɔ gaŋ. Kä bia ka ja̱ cik bi ben, kɛ ɣöö dee kɛn yɛ kula ben a mam piny ba yɛ näk. La wi̱cdun la dee cuŋä ken kɛ ni ben. Dee yɛn lɛt bä kɛ kui̱ ɣöö bia ka ŋa̱cɛ ken kɛ ni ben. Dee yɛn ka nyuur kä gua̱a̱m bä kɛ dha̱a̱r dee yɛn kɛ näk. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ jɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bia lat. Cuarɛ a guɛc ni ɣöö bikɛ yɛ kɔn mɛn dua̱c mac. Kɛn ɛ la̱t mi ci kɛ la̱t ni jɛ la la̱t. Ciɛ mi duŋ ca̱ŋ kɛɛl. Ciɛ mi thuk kɛ ca̱ŋ kɛɛl ɛ mi te ni jɛn thiec. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ Ethiopia, wun ɛ gaŋ a rɔɔdun. Raan kɛɛliw gaŋ a rɔ kärɔa. Kumɛ cɛ yɛ bi luäŋ a gaŋ, kumɛ bɛ gaŋ yɛ kɛ jɛn na, naŋ yɛ kɛ puɔr biɛli. Gua̱nh ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ba yɛ wä pärä kä thi̱n, cɛ yɛ bi luäŋ a gaŋ. Yɛn bia rɔɔdun gaŋ. La bɛ guɛcɛ, la bɛ ka liɛmɔ bä, mi ciaŋ nɛn bäkɛ bia wä nyuur kä, dee yɛn ka duec mac bä. Mäni kɛn dee yɛ kɛ dual. Dee kɛn a ŋäc ɣöö nɛnɛ, kɛn bä, ŋäc kɛ ɣöö bäkɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bä dee yɛn, jiɛn bä dee yɛn kɛ la wa pärä kä gua̱thnikiɛn, wi̱i̱diɛn. Dee yɛn a wa pärä kä bä dee yɛn ka duec mac. Yɛn a wä in nuɔ̱ɔ̱r na wä duac mac, nɔmɔ dee kɛ dual thi̱n bä. Ala wä yɛn bi yɛn a li̱em a nyuak ba yɛ kɔn bɛn a duac kɛ mac, ba yɛ kɔn bɛn a duac kɛ mac, gaari ciɛ thuɔ̱k ɛnɔ wec gua̱a̱r. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k lɛl kä la wiaa bia kɛ wä dua̱ny mac bä. Bia na kuany kɛ piny bia wec mi te thi̱n bia pärä kä bia dua̱ny mac bi kɛn a wä ci nuɔ̱ɔ̱ri ben. Ɛŋu? Cia thil luɔt inɛ nɔ. Yɛn ɛŋu cia thil luɔt inɔ ɛŋu? Ɛŋu ci tuɔɔk kä yɛm? Dee yɛn a li̱em ni wä ba nyuak a bä bi kɛn yɛ wä dua̱ny mac. Päŋä yɛn wi̱i̱kiɛn. Ɛŋu ci yɛn a wä kɛ piny ɛmääth cɛ ta̱a̱ la bä kä ma bia kɛ wä dua̱ny mac bä. Amäni ɛ kɛn bi kɛn a diɛɛr bi nuɔ̱ɔ̱ri ben. Gaar nɔmɔ ciɛ jɛn gaar ji̱ Ethiopia. Ethiopia a ci di̱t ni ruacdun. Yɛn wä dee Ethiopia a ci di̱t ni ruacdun. Ruac ɛnan lat yɛn ɛ jɛ baŋ kɛɛliw. Baŋ kul. Mi ku yɛn a South Sudan lɛ na dɔw. Dɔw wä jɛn lɛr kɛ na. Nuɔ̱ɔ̱ri ŋä South Sudan kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Ethiopia ji̱ dhɔaar kɛ. Lakin kɛ country in the good. Ɛŋu da̱a̱ wi̱i̱ yɛn yɛn a na näk ɛ bä. Kä dee yɛn a mäc. Pa̱nykun dee yɛn a mäc. Lat yɛn a ɣɔw ca̱a̱r baaŋ ɛnɛ kɛ Anyuak ti guic yɛn kɛ. Ɛŋu nɔ Anyuak guic yɛn kɛ ŋäc yɛn dho̱rkiɛn, ŋäc yɛn wecdiɛn, ŋäc yɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n, ŋäc yɛn. Min kula ruacni yɛn ca̱a̱r kɛ jɛ lëŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ ŋa̱ni Ethiopia wuni ciɛ jɛn. Cuarɛ bɛl ji̱ luaak Kuɔth i̱ tëë ji̱ luaak Kuɔth ti ci wä ko̱o̱r. Kä yɛn ŋa̱ni community ti yɛn. Nuɔ̱ɔ̱r community jɛ ben luaak Kuɔth nɛy. Mi cia rɔɔdun moc kɛ mi duŋ nyuɔ̱ɔ̱n mi baŋɔ. Mi moc kɛ rɔɔdun kan yɛn kɛ kac. I̱ ŋuɛ̈tni cikɛ wä ko̱o̱r lo̱k i̱ teni kɛ luaak Kuɔth. Wec cɛ ben thil ŋuɛ̈tni. Wec nuɔ̱ɔ̱ri ŋuɛ̈tni a la dee luaak Kuɔth ni wal kä la ŋuɛ̈tni kɛ la wä kɛ ko̱o̱r wä kɛ bɔl ikä wä kɛ ni kä te na luaak Kuɔth. Cɛ ben wä tini ni nɔ. Ɛ kac ɛmɛ na thilɛ ŋuɛ̈tni mäni ɛn kɛn ti diaal te ko̱o̱r kɛ kɛn ji̱ luaak Kuɔth. Yɛn pua̱nykun ti thil i̱ yɛ luɔt yɛn diaal thilɛ ram mi dee ram ɔ bɛl. Ŋuɛ̈tni yɛn ti ruac yɛn diaal thilɛ yɛ luɔt. Tia bɛl i̱ göök, bä yɛn bɛl i̱ göök, pua̱nykun dha̱a̱t ɛŋu thil mi lät yɛn ɛmɔ. Bä yɛn ɣä bɛl i̱ göök ti yɔ̱ŋ ram ɛ Kuɔth ɛ wen ɛmi pua̱nykun ɛŋu cia wec gaŋ ɛ yɛn tin bɛl na. Ɛŋu wi̱i̱ bɛl i̱ göök mi pal i̱ yɛn kɛ pal ɛ mi yɔ̱ŋ yɛ ti mi ci yɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ. Ji̱ ram ɛ thil mi ci yɔ̱ŋ ɛŋu ci wec gaŋ. Ciɛ ti ruac, yɛn ti ruac i̱ yɛn ŋuɛ̈tni ti kɔn ɛ kä köök ti kɔn tin ŋuɛ̈t in thilɛ mi te ni kɔn kɛ kɔn wuni di̱t kɛ yɛn ŋuɛ̈tni ti tiani lɔ̱ŋ. Ɛŋu cia wec gaŋ. Wec yɛn bɛl i̱ göök. Kä te yɛn thi̱n yɛn ŋuɛ̈tni. Tëë ŋuɛ̈t mi dee wä bɛl ina ŋu cɛ wä gaŋ ni wecä. Mëë da̱a̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mëë da̱a̱n thilɛ ŋuɛ̈tni la bɛl ina ŋuɛ̈tni la lät kɛn min ci tuɔɔk rɛy wec thilɛ ŋuɛ̈tni ti bɛl ina rɛy wec at the moment cɛ la nɛɛni ŋuɛ̈t mi tɔt bɛl in ina. Instead bi wä gaŋ ni wec. Gaŋ rɔɔdun yɛn nɛn kɔn ci ma ji̱ luaak Kuɔth, ji̱ luaak Kuɔth palɛ kɛ leave ji̱ luaak Kuɔth alone. Yɛn pua̱nykun yɛn ti kɔn ruac ji̱ luaak Kuɔth, ji̱ luaak Kuɔth gaŋ a wec kɛ yɛn ŋuɛ̈ni wec. Bi rɔ bar bi wä ni ro̱l ni diɛn bi rɔ kulɛ wä bɛl. Ji̱n bi rɔ bar, bi rɔ bar, bi rɔ bar ni kä kun a ci nɛn. Bi na kulɛ wä bɛl.